Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus no yom, nyob rau ntawm no kuv yuav los hais txog ib nyuag qhov xov xwm ntawm kuv tus phooj ywg es niam tais Nis na yom. Nyob rau ntawm no no ces yog tias nej paub ces kuj paub, yog tias nej tsis paub nej tsis txhob lam mus hais ua dag ua dig txhua qhov chaw na yom. Tsis txhob mus hais tias nws yog ua li ua no ua u xiam na. Nej xav paub qhov tseeb na yom, yog Maiv Thoj thiab Maiv Lis Thoj thiab kuv, peb hais tawm los nws thiaj muaj tseeb na. Yog tias peb tsis hais tawm los nws yeej tsis muaj ib qho yog tseeb li na. Tam sim no nws lub civ ces nyob tom tais npluaj na, peb twb tseem tsis tau paub qhov tseeb na yom, nej tsis txhob lam twb lam mus hais ua dag ua dig na. Tib neeg tsis xiam tib xiam lawm, kuv thov kom nej sawv quas dawg tsis txhob tseem mus ua li no hais rau nws na yom. Niam tais Nis tsis yog tias tsis muaj neej tsis muaj tsav tsis muaj kwv tsis muaj tij tsis muaj phooj ywg na, tsis yog na. Tseem tshuav peb cov phooj ywg coob coob nyob na. Nws xiam lawm los tseem tshuav peb cov phooj ywg nyob na. Niam tais Nis nws yuav mus tim Nplog mas yog tus kab mob no nws rov qab mus tim Thaib ces tam sim no nws xiam ces cov kwv tij cov neej tsa tid thiaj li tuaj coj tsis tau nws na. Tsis yog tias nws mus ua dag ua dig tsum lawv ua li cas lawm phem li cas tsis yog na. Nws tseem tshuav peb sawv daws nyob no yom, thov kom nej tsis txhob lam mus hais dag dig na. Hello, nyob zoo os, hnub no vas thib 27 lub 12 hli ntuj xyoo 2021 no. Hnub no ces kuv xav los rov qab hais txog ib qho uas lus me me txog rau ntawm tus uas peb tug nas xab dees los yog peb tug das las yom, los yog ib tug phooj ywg Nis Hawj no. Ces kuv los hais hnub no ces kuv los hais txog ntawm uas kuv pom ob peb qhov comment yom, sau tuaj rau kuv, thiab txog ntawm uas ob peb tug tib neeg uas tau tuaj mus thuam yom. Tab sis kuv hais no mas kuv tsis yog cem nej leej twg os. Nej txhob xav tias kuv hais no ces kuv tawm tsam nej no, tsis yog kuv tawm tsam nej no, kuv teb nej xwb no, tsis yog tawm tsam, kuv tsis tawm tsam nej no. Ces kuv hais rau ib ob tug phooj ywg yom, ib ob tug phooj ywg uas kuv pom hais tias ua video no yom, ua video tuaj mus tawm tsam uas Maiv Thoj yom, tawm tsam Maiv Thoj no. Es kuv xav hais tias qhov nej ua ntawd mas nws kuj muaj tej yam nej hais nws kuj yog thiab os. Yam kuv tias yog yog vim li cas kuv mam hais qhov yog no. Qhov yog yog qhov hais tias nej hais tias ib lub cev ib tug tib neeg yuav mus rho tom lub tsev txias los coj los ua kev cai yom, dab qhuas mas tsis yooj yim. Yuav tsuav tau ntaub ntawv kom raug kev raug cai yom, yuav tsuav tsev tib neeg kiag yom, thiaj li rho tau yooj yim. Qhov no kuv ntseeg thiab no, qhov no kuv tias hais yog no, hais yog. Qhov no ces kuj yog ib qho yog kiag no, yog kiag lawm yeej tsis yooj yim no. Tab sis qhov uas tsis yog no mas qhov kws tuaj mus cem uas Maiv Thoj na yom, qhov no tsis yog no. Qhov no tsis yog es txhob cem no, txhob cem vim tias Maiv Thoj twb muaj lub peev xwm yom, Maiv Thoj thiab uas Maiv Lis Thoj thiab uas Laj Tsawb lawv twb muaj lub peev xwm yom, lawv twb yog cov nqis peev ntau no mas yom. Lawv twb yog raws li kuv paub ces xyov Maiv Thoj muab li 1000 xwb no yom, 1000 dollar, qhov no raws li kuv paub xwb. Ces twb yog qhov uas yog ib qho uas zoo na, ces txhob cem Maiv Thoj no, txhob cem. Vim tias kuv ntseeg tias nej coob coob leej ua tsis tau li Maiv Thoj ua yom, ces txhob cem no. Txawm nej tsis pom zoo los nej hais nej qhov uas, nej qhov hem phum xwb yom, nej hais qhov uas nej pom ces yog thiab tsis yog xwb mas txhob cem no, txhob cem no. Vim tias kuv yeej pom tias ntau zaug Maiv Thoj uas tau pab tib neeg los Maiv Thoj ua yog, hais ncaj no, Maiv Thoj ua yog no. Ncaj kiag kuv yeej tsa tes tias Maiv Thoj ua tau zoo no, ua tau zoo no Maiv Thoj no, koj no kuv daim video no los kuv hais tseeb rau koj tias koj ua tau zoo no. Ua li peb hais xu xu no Maiv Thoj, xu xu, kuv yog kuv pees kam lees cai rau koj no, kuv txhawb dej siab rau koj, kuv pees kam lees cai rau koj no, xu xu, ok. Kuv yeej paub tias yog yus ua yam zoo li tus tuaj mus thuam tuaj mus cem ces yus tu tu siab thiab yus chim chim siab thiab yus npau taws thiab yus qaug qaug zog no yom. Tej no kuv ntsib tag los lawm, koj yeej paub tias kuv ntsib los ntau ntau thiab tab sis mas tsis ua cas, tsis ua cas no. Koj tsum xav tias cov coob na, cov coob yog cov txhawb nqa koj, ok. Yuav qhov ntawd xwb os Maiv os, yuav qhov coob xwb no. Peb tib neeg nyob ntiaj teb no ces tsis muaj ib leej twg uas txhua leej txhua tus tib neeg yuav tsum nyiam yus tag nrho na yom. Qhov no koj yeej paub qhov tseeb tias nws tsis muaj no. Peb sawv daws paub qhov tseeb tias tsis muaj no. Tsuas yog cov coob na, tsuas yog cov coob nyiam koj xwb ces yuav li ntawd xwb, 10 leej yim leej nyiam koj xwb, 100 leej 80 leej nyiam koj xwb ces zoo no. Kuv xav li ntawd xwb, kuv tsis xav tias yuav yog 100 leej nyiam kuv, kuv mam li ua. Koj tsum xav no no mas es kuv yeej pom tias koj yeej chim siab tu siab thiab qaug zog kawg yom, qhov lawv tuaj cem koj tab sis mas tsis ua cas no, tsis ua cas. Kuv twb tug txawj xav, kuv twb txhawb koj lub dag lub zog ces yuav kuv xwb mas kuv cov lus ok, khaws kuv cov lus yuav kuv cov lus xwb no. Ok, es txhob xav ntau ntau no. Es ua li kuv hais rau koj no mas, tam sim no kuv nyob Thaib teb yom, ces kuv kuj tsis paub koj tus fev thiab vim tias koj siv ntau tus fev yom, ces kuv hais mas ua zoo mloog os. Yog hais tias nej muaj peev xwm rho tau Nis lub cev los tiag tiag os, ces kuv pab me ntsis thiab no no. Kuv kuj tsis paub tias kuv pab li cas yom, vim tias ua li kuv hais kuv los Thaib teb ces kuv los siv siv nyiaj thiab yom. Ces kuv yeej pab me me thiab yom, vim tias kuv thiab Nis los wb yeej sib paub thiab no, tsis yog tsis sib paub os. Hais ncaj tias Nis wb sib paub zoo no, wb sib paub zoo zoo kiag no, tsis dag no. Wb sib paub zoo tab sis mas tsuas sib ncaim lawm xwb. Ces yog tias nej rho tau tiag tiag no ces koj ua tim toj kuv tus Facebook no, kuv tus Facebook ces Cheem Vaj no xwb no. Cheem ces tom qab ces Vaj no xwb, sau pen phas xas Askiv, sau ua lus Meskas no. Ces kuv yuav pab me ntsis thiab no, kuv yuav pab me ntsis thiab vim ua li kuv hais qhov tag los kuv xav kom Nis muaj lub qhua ntxa no yom, tsis txhob tias coj mus muab hlawv pov tseg xwb no yom. Tus yuav cem Nis li cas los muaj, tab sis kuv tsis cem no, kuv tsis cem. Nej cov uas, kuv tsis tuav nej npe os, yog raug nej leej twg txhob chim no, nej cov uas cem cem Nis na, cem cem Nis yom, kuv xav tias nej yuam kev no, nej txhob cem no. Nej muab xav tias yog nej ib tug txheeb ib tug ze na nej ho xav li cas? Yog nej ib tug txheeb ib tug ze ntawm nej na, es ntsib qhov teeb meem no nej ho xav li cas? Nej puas xav tau kev pab? Nej xav tau ib yam nkaus. Qhov nej cem vim tias nej tsis muaj tus txheeb tus ze raug txoj kev txom nyem kev ploj kev tuag li ntawd na es nej thiaj cem xwb no, vim nej tsis paub xav. Nej tsis paub xav, los yog nej paub xav tab sis nej xav cem, los yog nej paub xav tab sis nej lim hiam, los yog nej paub xav tab sis nej khib no xwb no. Es qhov no tsis yog kuv cem nej os, kuv tsuas ab thib npais rau nej xwb no. Xav hais tias yog nej muaj ib tug muam ib tug txheeb ib tug ze zoo li ntawd no na, nej xav kom, txawm nej tsis nyob lub teb chaws ntawd los nej xav kom cov tib neeg cov kwv tij Hmoob nyob lub teb chaws ntawd pab ib yam nkaus li tam sim no Maiv Thoj lawv pab Nis na. Nej xav kuv cov lus no no tsis yog kuv tawm tsam nej, tsis yog kuv cem nej no. Kuv tsis paub nej, kuv tsis tawm tsam nej os. Txawm kuv paub nej los kuv tsis tawm tsam nej thiab, kuv tsis xav nrog nej sib ceg. Kuv tsis xav nrog nej sib ceg, tsis muaj qab hau rau kuv, ok. Ces kom nej xav no los kom nej xav no es Maiv, yog tias ua li kuv hais tag no Maiv no, hais tag hais cov lus qub no, yog tias nej muaj peev xwm rho tau Nis lub cev tiag ces koj toj kuv no kuv pab me me thiab yom, kuv pab me thiab yom, vim tias peb cov uas peb ua movie no ces peb yeej sib paub yom, peb txhua leej txhua tus yeej sib paub ces txawm tias cov qhua tsis kam pab los cas mas yom, peb sawv daws mas ib leeg pab me, ib leeg pab me seb tau li cas no. Yog kom muaj ntau tsheej pob mas tsis muaj lawm yom, yeej muaj thiab sis mas los ces muab siv siv tag na. Los Thaib teb ces muab siv tag ces tsis muaj los yog mas, ok. Ces qhov kuv hais rau koj ces kuv hais no rau koj xwb no Maiv no, es peb ua tib neeg nyob nco ntsoov no, nco ntsoov, peb yuav hlub ib leej twg peb txhob xaiv npe xaiv xeem xaiv pab xaiv pawg yom, tias koj yog Hmoob Dawb kuv yog Hmoob Ntsuab, koj yog xeem Lis kuv yog xeem Hawj, tsis txhob mus xaiv li no na, ok. Nej txhob xaiv na. Peb yog Hmoob peb hais lus Hmoob xwb na, xav li kuv xav no nkaus xwb na. Tsis tau tias nws yog Hmoob Hawj es koj yog Hmoob Lis koj tsis pab, nws yog Hmoob Hawj koj yog Hmoob Xyooj koj tsis pab. Txhob xav li no na, txhob xav tias nws tsis txheeb tsis ze koj yom, nws yog nws Hmoob koj yog koj Hmoob koj tsis pab, tab sis koj twb yog Hmoob ne, koj twb hais lus Hmoob ne. Koj twb yog Hmoob ne, yog tias koj yog Mab yog Suav ces koj tsis pab los peb tsis khev koj thiab os, peb tsis khev koj no, ok, peb tsis xom cai koj thiab os. Ho txawm koj yog Hmoob koj tsis pab los tsis ua cas thiab, ces thov kom txhob thuam nkaus xwb mas. Tsis tau tias koj yog Hmoob peb yuav yuam koj nrog peb pab na, peb tsis yuam koj na, tab sis koj txhob thuam xwb na. Yog koj tsis muaj peev xwm koj ua tsis tau ces koj nyob ntsia xwb, koj nyob ntsia xwb na, txhob mus thuam. Ib tug tib neeg koj hais tau, koj hais tau, koj cem tau, koj thuam tau, koj tsum hlub tau pab tau no, mas koj thiaj mas cem mas thuam mas hais os. Koj cem koj thuam koj hais tsis muaj, koj twb pab tsis tau ib xees liab li ces nyob twj ywm xwb no, nyob twj ywm xwb os. Peb cov no mas peb hais tau no, ok. Nej paub kuv, kuv hais tau, tab sis kuv hais tau kuv ua tau kuv pab tau os. Kuv txawv nej no, ok. Ua li lawv hais you understand. Koj nkag siab los? Qhov no mas yog sib qhia xwb no.